နယ်ပယ်အသီးသီးက အောင်မြင်ချင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်း အထူးရွတ်ဖတ်သင့်တဲ့ဂါထာပဲဖြစ်ပါတယ်။ ဒီဂါထာကို စာပြန်ပွဲ စာမေးပွဲဖြေကြတဲ့ ရှင်သာမဏေနဲ့ ရဟန်းသံဃာတချို့တောင်မှ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြတဲ့ဂါထာပဲဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် ဒီဂါထာကို ကျောင်းသားကျောင်းသူ သားငယ်သမီးငယ်များနဲ့ ဂုဏ်ထူးထွက်ဖို့ကြိုးစားနေကြတဲ့ ကျောင်းသားကျောင်းသူများ အထူးရွတ်ဖတ်သင့်တဲ့ဂါထာပဲဖြစ်ပါတယ်။ ပညာရေးပဲလားဆိုတော့ မဟုတ်ပါဘူး။ ဂါထာရဲ့အဓိပ္ပာယ်က မဂ်ငါးပါးကို အောင်မြင်တော်မူတဲ့ မြတ်စွာဘုရားကို ရှိခိုးတဲ့ဂါထာဖြစ်လို့ လူမှုရေး၊ စီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်သမျှ လောကီနယ်ပယ်မှာ ကျင်လည်နေသူမှန်သမျှ ရွတ်ဖတ်သင့်ပြီးတော့ အမြင့်ဆုံးလောကုတ္တရာတရားကို ရှာဖွေကြိုးစားအားထုတ်နေကြတဲ့ ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေတောင်မှ ရွတ်ဖတ်ဖို့ ပူဇော်ဖို့ သင့်လျော်တဲ့ဂါထာပဲဖြစ်ပါတယ်။ Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, jayandetu jayuttaro. Jaya Sakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetaṇhaṃ, Jayandetu jayuttaro, jayasakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetīnaṃ. Jayandetu jayuttaro, jayasakko jayanto yo, jayitabbe jayāsane, jayāpeti jayetīnaṃ. Jayandetu jayuttaro. မိတ်ဆွေများ နယ်ပယ်အသီးသီးမှာ အောင်မြင်မှုသရဖူတွေကို ဆောင်းနိုင်ကြပါစေခင်ဗျာ။